Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты тагъд рӕстӕджы байгом кӕндзысты ӕфсӕддон кафедрӕ. Абон ӕмбырды ныхас кодтой ӕфсӕддон ахуырадон центр байгом кӕныны фарстайыл. Ахуыр дзы кӕндзысты дыууӕ азы. Кафедрӕ равзарын йӕ бон у университеты студенттӕй алкӕмӕн дӕр. Сӕйраг у конкурсы домӕнтӕ сӕххӕст кӕнын. Ӕдӕппӕтӕй дзы ахуыр кӕндзысты 90 адӕймаджы. Ӕвдисӕндаримӕ ма рауагъдонтӕ райсдзысты ӕфсӕддон билет ӕмӕ сӕ уӕд ӕфсады службӕ кӕнын нал хъӕудзӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм сентябры Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрад сарӕзтой ӕфсӕддон коллеги. Уым фехъусын кодтой, кафедрӕтӕ цы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты фӕзындзысты, уыдоны номхыгъд. Се хсӕн уыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет дӕр. Июны Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады къамис ӕркаст Къостайы номыл университеты уавӕртӕм. Ахуыр райдайдзӕн иннӕ аз. Цӕгат Кавказы ахӕм кафедрӕ нырма никуы ис. Ацы кафедрӕ дыууын азы кӕй нӕ уыди, уый тыххӕй фӕсивӕдимӕ ӕфсӕддон хъомыладон куыст дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ цыд. Ацы хъуыддаг саразыны бантыст республикӕйы хицауады фӕрцы. Ацы ӕфсӕддон ахуырадон центрӕн ис хорз фидӕн.